tua ko tamai pe mo ala mo la mari man oni tapu ki he hau e fonua tama ko tupo no tapu ki tahine kuini nas pau tapu ki he tahine kuini fehu o feina e fonua kuini hala valu raho tapu ki fare tupo tapu ki he prinis klauni ka mai ho eki o fonua tapu ki he premia ka mai ka minista o preanga o ngaahi potu ngāu e kotoa pe tapu ki e preseni ka mai kardinari ba mo ka taki lotu fakakaristiane kotoa pe pa tapu ki ngaahi tu ngafare kotoa pe o e fonua tapu ki ngaahi fonua eiki o whai ai tau whapaya si ka inga tonga kotoa pe i Amerika pe ko Kanata ko New Zealand Fiji pe he ki Australia mo ngaahi fonua muri o Europe whai ai tau whakapaya pe tapu si o tau ka inga tonga kotoa pe o ku wa o te teki motola e Polokalama koini o ku i ko TAKAUA pe mo EIKI watu ia he taimi fitu o e FAHA'ITA'U O E kotoa pe. Kore mua ke FAHA'ITA'U lotu ke kamataaki a he Polokalamani. O tua mafi ko lau TAKAUA e tangata ko uhi ko e ofa e a whiona. Lau ai ki manu e whahengana e whakatau ki mala. Taka mau lotu ia o whakawhetai ki he a whiona. Moni ai talanoto o whai he puna ke, monue ka koha monue mau hai ki off. O kune tari e maulotu, pe kau he mau ngahi mea, o kai ke au kia e maulotu. Koe mau fia, ka uhi koe fia TAKAUA ai a whiona pa mohono ka kai. Whakailonga ia he hala ki e mea si, whakailonga ia he hala via tololosa, whakailonga ia he awa e makatāpuni o kaua ai otua ba mohono ka kai e Sisu klaisi e whai ai e mau fononga'angaa ke he awhio mai e tamai kiate mau tolu. Ko ia e mau loto whakawheta i malo ho tauhi se mau fonua ki tonga ho mau hau me bureanga me sias me fonua ka pehe ki he tauhi lerei e ngahi fonua muri o mau whakapaya ai e whaingufua e mo ui be whaingufua e mau whai e lotu. Ko mau lotu o whawhetai atu ko hui ko si ngaahi whanua muri koeni. Ko mau lotu malo si o tauhi si o mau kāinga tonga kotoa pe. Te ko wheha tapa mamani unau iai. Ko mau lotu ia tua ke ao e whakakaukau e TAKAUA. Ke mahino ka te ki mau tolu kai ke mauri e kina. Na kai te ngāhi ki mau tolu keri aki. Na ngāhi ki mau tolu ke o whai. Ko ke tūnga nā ki a e whia e TAKAUA. Ka mo EIKI i he whia koeni. O hanga atu ke takia e whanonga, ke mua waka e a whiona whakatonua e mea katoa be, ke ongo atu ai ho wholowhola ki ho kakai, ke maru i ki mautolu me ngai whaingata katoa be mo uiwi. E ke whakamore more tare a lotu whake atu, a whio ai ka mau tamai ka manu what ko whanau, a whio ai ka mau tua ka whaipunoma basia, e mau hu ki a whiona, mau kore katoa eni huafa, o Sisu kalais ko alo ka koho mau EIKI pe mo whakamu'ui e meni. Ko tau whakatapu e ko a whaki ba whakatawange pe u tau mau a e whiwhini kongo atu a e whakahohaani pe me he ngālua pe me siasua sirana tau ataina o tonga i Australia. Tawange o kulau maria pe hau EIKI pa lere a tonga katoa pe o wao at kai a Polokalama koeni i he whiwhini. Koe TAKAUA ni pe mo EIKI hono walu, pe a koia na ku whai ku whakahoha i he aho tu steke, ke tuange mua e whakaukau e ka kāpatu ki he ai au tau whanonga mai ai i he tohi eksoto, ka tau hoko mai mua ki he FAHA'ITA'U O E ETIVENI, ai au tau hanga whakailonga i ai, ai ngaahi koloa une hanga teu mai ki tautolu, ke tau whanonga, ke tau wau ki he aho, ke FAHA'ITA'U O E KILISIMASI, o tau mateu, ke tau hanga tari, ai tamasi o tua ai ako Sisu kalais hoko mai ko whanau tama tangata o ai tāpan kari hotau lotolotonga ko kore ke tau whanonga mua he whakaukau e etweni ai ako whakaukau e etweni ko hau pe ko hoko mai ai o tua i hono alo ko Sisu kalais kene ahia ki tautolu. E ngahi siasi kou whai ai hono whakaola ai ngahi te lango. Koe te lango ni hono ua e whakaola i he SAPATE koni
tau fononga foki koe sapate e wha ke tau fononga ke tau wa'uai ki he kilismasi. Aia koe sapate e wha ko ia o kia hano te elango e wha, pia kehe pea te elango o e kilismasi, ka pau koe ngahi potsiasi o kuna uhanga o whakailongai ai ngaahi o wau ko ia o e eteveni ake ai ngaahi mea ko ia. Ko ia o tumua ke tau hoko atu ke he whakaukau koe ni, o eteveni i he tau fononga mai e tohi teu talono me, ko mea whako whai e tokanga ki ai i he whakaukau koe ni e tau pō talanoa kau ki he eteveni, ke tau hanga whakatoka ngai ai koloa lahi ko ia o fononga mai pe mo e tohi fuakawa motunga na tau tau rea mau aki pē ki ai e whakaukau koe ni, ka mō meriti o tau talanoa e fuakawa motunga o kui ai mau pē ahono hivi o kune hanga talanoa ai whakakaukau o e fuakawa fo'ou. Tumua ke whai ai tokanga koe ni ki he tohi teu talono me, ke tohi whakamuimuia o e ngahi puka e ni mai lao. Wahi taha walu, pa koe ves taha ni maa ke taha hiwa. O kui ai e ngahi kupu i wholofola koe ni. E whakotu e sihova koho otua, meiho lotolotonga, moho kāinga, ha palo fita hange ko au. Kono ko hangaia e Mosese o whakamatanga i e whinangalo o tua ai mea tene whai i he kahau. Ko palofisaien kau kia Sisu. Ha palo fita e hange ko au. Aia ko palo fita ko toko taha o kune hanga o mai e wholofola e o tua. Matui whoki nai taim kone e whai ai kore koe a Mosese o kaiki o la wau rea. Aia koe o mai ai rea kia Mosese, hanga Mosese aweka e lone, hanga e lone whakahoko ke kakai, ai wholofola e tua. Pe whakataula e girewa e lone, i hono toka ngā e wholofola, o kuno nofu ai wholofola pe mo e lau mario e kakai, ke whai aki ai taki whakataula e ki. Palofita ke ne mau mai ai lea pe mehe o tua, ai wholofola pe mehe o tua, ke whai aki hono tāke kina kakai. Aia, ko mea koe no tokanga ke a Mosese, e iai ai palofita e hange ko au. Ko haha no tatau a Mosese pe mo Sisu. O talanu ai ni ke hanga ia fei tau lalo ai o tua. Kone hanga o mai e whakakaukau koe ni o eteveni tala mai e o mai e palofita hange ko au. Hange ko Mosese. Ai au talanoa ka Sisu ko whanau tama tangata e hoko mai hange ko Mosese koe ke toho atu ai kakaiba me whainga taa o e mo'ui. Kau ni talanoa koe ni koe ka palofita hange whakatatau a Sisu kia Mosese. Ni talanoa ke palofita talanoa ke he taula eki o ku tau talanoa ke he mea koe ni kua pau ke to'o whakatoloa ki naua mehe kakai. He kai ke to'o mai ai palofita ia koha angelo pe to'o mai e palofita ia meha to'e feitu ukehe. E to'o mai pēpea mehe kakai, pe ke tau ngaahi ha palofita fo'ou i kai. Koe to'o mai ai palofita apa, mo e to'o mai e taula eki, mo e to'o mai o misa ia, ko paupe, ke to'o mai pea mehe lotolotonga o e kakai. Pea, kone hanga koe e Mosese o whakaau mai e whakakaukau koe ni. Aia tene o mai ha palofita hange ko au, koia te mou whanongo, kia koia be te mou whanongi ai. Kone hoko mai ai palofita koia, koe wholofola koe tene hanga o mai, hange koe ko whakahoa anai ko palofita, o kone o mai ai wholofola pa mehe o tua whakahoko ki he kakai. Koe taula e ki kone hanga whakahoko ai wholofola koe ake kakai, kene take ake kakai ki he otua. Pea hangarewa e Mosese o whakatoka ngai e mea koe ni ki he kakai, koia pē te mou whanongo ki ai. Aia koe whakakaukau ia o Exodo. Koe whakakaukau e Exodo, koe maumaha wholofola mehe otua, ke whai ake e whanonga, pe mehe whanua o e nofo pōpula ke whanua e tawa ofa. Koe hoko mai ai toko taha koe ni, a Sisu kalaisi, kone hoko mai koe ia, o kone hanga o mai ka te kitautolu, ai whakakaukau koe ni, koe toko taha ia tene hanga tak kitautolu pia mei whaitoka ki langi. Koe whanua o e tala ofa pia moe pirisone, nofo pōpula, ke whanua e tala ofa.
O ni hanga rewa o mai ai whakakaukau ko ni ka te kitautolu. Ko palofita ko e tene mau mai wholofola o tua. Ko hui ke tā ke kina ake ai kakai pia me whai toka. Ki he wani. Pia ko mea ia ko nau whaka etiveni o hanga e tohi teutalo no me o whakaha mai ka te kitautolu. Patau mai ako ne o si eni. Ai ngahi mea gurea ai e puka. O e puka nima o e fuakawa motua. Tau mai a puka nima e lao. Tau mai a o kone hanga ni o siki eni ai ngahi mea koni. Ka lahe tai mii te tau kei talanoa beke ngahi whakaukau o ku nofo i he tohi e nima e lao. O kone hanga tala mai ka te kitautolu. Ai hoko mai ai EIKI. Taka mea iau tokanga mai ki ai tohi teutalo no me, ko tohi teutalo no me, o kuhinga ia ko hono toi lau ia lau, ke whakamanatu ki Israeli. Ke whakamanatu ki Israeli ai mea ai otua. Ke owana whaiwhaiange pia ngalo. Ko whakakaukau ia o e uhu'i. Ko e uhu'i o kai ko hamea, o ku whaitu o taha pe hange kuia na ku whakahoha. He taimi na tau talanoa ai ki he hanga he whae o uhu'i e whana. Ko hamea o ku whaitu o taha, o kai ko uhu'i, o ku whaipe ia wike taha, pe ko tau e taha, o ku whai he taimi o e mo'ui. Whakaloku fua e mo'ui. Ke uhu'i ki alu ai lea o nofo ki he loto pe moe laumarie. Ko mea ia o whai aki ai fononga exoto. Peko taumua foki o kore koe ni, ko kore koe ai mātu ana nau kore, kia Mose se ko kore ange, oa mua e tukuange ke wholofola mai o tuaka teki mautolu na mau auha. He koe whakakaukau ia o fuakau mo tuaka ilonge whetaulaki ai tangata pia mo o tua. E au he tangata he ne mamata. He koe mamata ai mea hanga halaki he maa oni oni koe mafia. He koe mau meniti o tau talanoa ki he maa oni oni o ku tau talanoa whakaloku fua ke nau whaka o tua. Koe tau pehepe maa oni oni o tau peherewa o tua. Ja koe mamata atu ai hanga halaki he maa oni oni koe fufoi langi whaingata aia ke hanga e hanga hala o taria ai mafi o maa oni oni. Ko whai koe ni koe ai fekuki koe a se kope pia mui otua i he anga koe ni koe sia poki patoki ni riwa i feitu koe ake ui ko peni eri. Koe na whai koe ana fekuki pia ka peherewa kune lawai ai otua. O kai kone lawai e se kope ko uhi ko maa oni oni a se kope i kai ko uhi ko whakaatu i he otua. Ko ofa ai otua he whahinga o tangata. Pane hanga o tukuange be he si mo ui be a se kope o hui ko isileri. Aia ka whakaukau ia o penieri ka koe mate manawahe ko ai mātua he taimi ko ia o ai tukuange ke mau mamata ke fofonga sihowa. Pe hangarewa e otua o mai he ene ofa, ne hangarewa o mai ai mea koe ni e hoko mai a Sisu koe whanau tama a tangata. Ka whakaatu ia e otua. Ka koe mea to tonu taha pea ku hanga he otua whai ke whai aki hono whakahauwhi ai whahinga e tangata koe hanga o mai a hono alo ke hoko koe whanau tama a tangata. Koe mea ia koe ilongai ai whakaatu ia e otua he kore ai kakai. O wa tu ke haa mai ho maa ni te mau auhai. Kare hangarewa o mai a Sisu ke hoko koe whanau tama a tangata. Ko hui ke hoko koe misaya. Pea toki whonu ai ngahi mea kehekehe pe i a Sisu koe whanau tama a tangata koe tui koe taula eki koe lami. Koe hāfua hano whakamatala o Sisu. Ka kone hoko mai koe whanau tama a tangata. Ko hike lava pe ai whahinga tangata ma mata kia te ia. O kune hoko mai pia moe mooni, pia moe kresi, pia moe meresi, moe mea kehekehe. Ka kune hoko mai koe koe whanau tama tangata. Ke lava o FAHA'ITA'U pia moe whahinga e tangata. Pia koe hangaia e sihowa o taria e nau kore, pia ne hanga whaaki mai e Sisu i whanau tama tangata. Pia ne hanga rewa e Mosese o whakaongo mai a reo koe ni mautoka ngai o kai kau palofita loi. He
He ka taimi kon koe e tala noa ai kia Sisu, ke hoko mai koe palofita i he lotolotonga ke o e kakai ke hanga o mai e wholofola ai o tua, pato e fakamanatu pe mouto kanga he oku toko lahi e kau palofita loi. Pako mea koe na hanga e Mosese o talangi ki Iseri, koe mea ente mo ilo ai o guiai hataha o pehe koe palofita loi. Koe taimi koe e rea ai ke hoko ha mea kai hoko ia. Ka mea te tahonga ilo iai, koe palofita koe, o kai koe palofita ia. Te tahonga rewa ilo ai palofita, me hene hanga o whai mai ai, whakamatala mai e wholofola ai o tua, pako ne whakamatala mai koe e wholofola ai o tua ka te kitautolu, ka pau o mooni, e hoko mea koe ia, ka pau o guloi, he kai hoko mea koe ia, he ukai ke lava e hatangata ke ne hanga o whukotu ha whainga rea ke whinangalo o tua. Ko taimi o tokirea e palofita, he taimi o haa mai ai o tua, pia mohono whinangalo. O kai ke lava he tangata, ke ne hanga whukotu ha rea, ke di liu aki ai whinangalo e o tua. Ke ne hanga tā ke kina ai whinangalo e o tua. Ko mea e okune mau ko whanongo. Ko tefto i koloa e palofita ko whanongo. O kai ko tefto i koloa e palofita ko ne whau harea ke whakafonga aki ai whinangalo e o tua. Ka to e whanongo me palofita, mau e palofita. Pero mea oku tau wholofola e pea Sisu ke he mahu inga e mea koeni. Mahu inga e mea koe sevaniti, pe koe whakatoa ki lalo, pe koe hanga vai. Ko hui koe nau ia, ngaahi nau ia, o e toko taha whanongo. Ko toko taha whanongo, ko pau ke sevaniti, ko pau ke whakatoa ki lalo, ko pau ke hanga vai. Pe koe tefto fita. Ko tau wholofola ma pea Sisu kune whai e mea koe ni. Ko mea ko toa pe, o ko urea aki, ko mea nau whanongo mea i pea mehe tamai. O kai ke urea aki ha mea, o kai ko ha mea na wholofola mai aki he tamai ka teo. O kai ke u whai ha mea o ata atāpea me whina ngalo o tua. Ko mea mahu inga ia o e palofita, ko ne mātu aki whakawhanongo ki hono o tua, ko hae mea e whai aki ai whanonga. Ko tā noa ia he tohi te utalo no me, tau hik mai mua ke tā noa ai sā me ki whakaukau o e etiveni. O tanoa rewa a same waluhiwa vesi ulaki ki he wha, o ne tala noa o kau ke hoko mai ai whanau tama atangata. Ka pehe rewa he tala noa a same, wahe same waluhiwa peke vesi hono tolu, kuau fua kawa. Ko e kiate, ko te vita, ko ne hia lahi au pito. Ko hia koe ni koe a saula. Ko ni hanga pio whakamo'ui mai whakapulu. Paka ni whakamo'ui mai koe whakapulu ke o mai ke whaia ke whailau hou ai o tua he talangata a saula. Meni na kai ke hou whewhi whau ai o tua he anga hala te vita he nanga o mai ai hoa o ulaia ke rano nofo. Pe asuka pe hoko atu ai fononga'angaa pe hoko atu aloa'u ki he pekia ulaia. Ko hi ka hoko mai a pāti sepa koe waifi o te vita. Nai hau o tu ai. Aka hamea nai kehekehe o te vita pe mo saula. Koe kehekehe o te vita mo saula, na e i kai ai ha momeniti, koe momeniti whakatomala a saula. Hala ata. Ko te vita koe momeniti koe na peheto ane tane, hene he atu ko o whai ene walo ki pane talangi, na hanga he tangata mau me a tamate ki sipi, ai matua masiwa. Koe pehe koe te vita tala mai pe ko haina ne whai mea koe apat, pehetu rewa, ai palofita. Ko koe ia na ke whai mea koe ia. Kune rea ke ai palofita o kune hanga o whakangaloi. Kai mi kau mamata mai hanga mai ai fofonga o tua. Ke taimi o fononga toa e kauanga halape mo Sisu kalaisi. O kai ke ne toa manatu ka malohi a ene ofa ia te kitautolu. Ko tautolu tau ki lava peo manatu ka malohi koe ofa o tua. Ako ne hanga tusi ene manatu me iai. Ka mamanete ko haatu ai. Ai toko taha whakatoma la. Pea mohono aloko Sisu kalaisi. Ko ne haatu ko ia. Mamata mai be. Koe tehina ene o Sisu. Kai toi ai
hatoi fo mea e o mai ke tauhingoa ki ai, ko te hina no Sisu, kana e whaianga hala i kai. Ko hanga ia mea gui ko ofa whakaotua, ko ne ofa peo whakamoremorei, whakangaloi. Ko ne hanga mai ko ki toko taha koe hauhaua, ko ne hauhaua tunga he ne taria Sisu. Ko mea ia na e whiri ai he otua te wita, kai ke ne hanga toi fufu ha ne COVID ta. Pe ne hanga, ose ne hanga o hai hono ko fu, pe ai e fuefu. Pe ne toki hanga rewa whakahaha ki mamani, e ne hanga o mea kogu rea kia soeri, o na mou hai ho mou kofu, ka mou hanga hai ho mou loto hufanga whakatapu. Pe toki hanga e te vita, o whakahaha ki mamani, e ne hanga hai hono loto hufanga whakatapu, ke mahino, ai mea koin ai piki ai ene o whahe kovi, ko iai ne kune hanga ai ke lavea, te kune hanga ai ke ma fes, he koe whailau fungani a ke otua. Te koe hanga e otua o whiria te vita, e kua ufua kawa ke te vita, koe kutamai o EIKI. Ufua kawa ke te vita, koe kutamai o EIKI, pe auia Sisu, koe hako te vita, Os koe ato wholofola Sisu, na ne pehe hu EIKI, ki hoku EIKI. Aia ko ni tuki hanga Sisu o whakamatala ke kau wharesi, ko EIKI o te vita, aia, ko Sisu e EIKI o te vita. Haka taimi koni kou whai ai palomesi ai otua ai a te vita, ko palomesi he toko taha anga hala. Osi koe ne, ko tuina ne whai e kovi lahi koe ni, ko taimi koe ne whakatomala ai pa whakangaloi, pa kei tui peki Israeli. Na kai ke osi ai ne whakatomala, pe to e tui mei ai. Koe mahu inga ia, e anga koe o malohi, o nau, koe whakatomala a tangata, pe moe mesi tala ofa ai o tua. O ne whakamo nia ka te kitautolu, o ne taimi o whae whakatomala, o ne whakamore, pe o ne hanga o whakangaloi. Pe koe whai koe a ne palau mesi koe ia, ke taloni whakae mamani o taloni o te vita, ke tauhi ake a Isileri, pe mai koa Sisu, hoka Sisu, koe tui Isileri, koe tui siu. Koe tui siu koe ake ha, koe tui siu koe ake ne hanga whakailongai, koe mea ena tonu ke pehe ai mo'ui a Isileri, mo'ui sevaniti. Pe toki ka kehe te tau toki aloa mui o au ke ngahi konga e whakakaukau koe ia, koe tui siu, koe ne hanga e otua whakaari ki mamani, koe hanga e mea koe koe siu na e whatu ke talangofua ke otua. Koe se vaniti ai otua. Peka kia hata hea e te lava, o whai talangofua ke otua, ngata pea Sisu toko taha. Pe koe ana nei ui, o mai ke ui koe tui siu, koe tu e ki ka kai nai wahe i ke nau lava o talango fua ke he o tua. O mai rewa ke hako aki a te vita. Kone hako ako a te vita, pe toki awe rewa taloni whakae mamani koia o te vita, ono ai a Sisu, kene hau ke he kolosi, pa mō miniti kua au ke kolosi, kone whakaita niti a airi liu e taloni. Kone whakaita niti a airi liu e taloni, pe me he taloni o te vita, e au ke taloni pe iana ngaahi pe he o tua ke pehe. Te toki hau mai rewa ke whakaukau na tau lawe i pe he uko sia e whakaukau koe ni o aisia wahang fulmata hapa koe vesi ura ki ke he hongo fulu o tala no ai ke sinoi a kau o se pana tau hanga foke o whakailonga e mea koe ni hau mai ke taim koe au foe ai sinoi a kau o se kai te aha mea pena e toe koe ai anga kai o e mano. Mea pena e toe i Isileri ko ai anga kai o e mano. Kau tani migo tala no ai ke sinoi a kau o se e ai huri, ai rito e huri hake pa mehe aka o te fito o se koe huri ko ia tene hanga whai ai whakamerino. Koe mea tene hanga whetuku mai ma Isileri, koe ne whetuku mai ai whakamerino. Ke hoko a mamani kotoa koe Isileri. Ke hoko a mamani kotoa koe kauwako a Sisu. Koe me eia o whai e toko taha koe tupu mai koe rito pa mehe sinoi a kau o se. Pe toki tā noa rewa vesi hong fulu ke whakaukau koe ni e no whakataha e ulofi mo e lami, a repati mo e kosi, a kawhi pe mo e laione mui, a kau pe mo e pea whiwhine. E wakai ange ke whainga mea koe ni.
ko ki me ai futa ke ro fi ko lami ha o ke ko time ko guriri wai ai kakai ke na hoko ko ka wako a Sisu he kai to rifia la mi he ro fi guriri o nganga ro fi he kai to rifia ai kosi i he i re pati guriri o anga re pati kata riri fo mo anga kosi paka aya ngahi me an ko e hoko mai he fakakaukau o tau taime hoko mai ai rito ko ni pa me sino ya kau se o kai ko me ko na e feinga ki ai rito pa me sino ya kau se ko ne hanga whakamerino kotoa ai otu a mani kotoa mo te te ikai o si pe ako ia ai re pati ke o te ne hanga to mau e kosi neongo kaka e kosi la henga mea pe o mai rewa kafi o tako to whakataha pe mo laione mui ka fanki kano ko kafi ko ifo ke laione mui e kai fuki lawa o hofi he laione mui e ngai fu pulfalo la lahi he ku fu kau ai ka te kitautolu ai ko me ko ni hanga finga ke omi ai merino ka te kitautolu ko vakai FAHA'ITA'U ni ka Sisu ko ki lito ko ni ko tupu hake pe me te fito se ai ko au foe ko ia te hanga o mai ai merino ka te kitautolu ko ena e toko taha o kui ko huri pe tene huri hake me hono kere aia ko whakakaukau e sino ia kau se ko whakaukau o e uhinga e se ko sihova o ku mo ui o tua o ku mo ui a sihova ta kai kone mo ui tape muia o kai kene hanga o lava i ki whakamerino mamani o mo ui o tua o ku pure o tua ka kai hanga o tua whakamalo hii a tangata ko tua be ke mui a te ia ko mea a tautolu ke tau whiri pe te tau hoko ka wako a Sisu kaya ko'i ai rofi ke poto he ofa he lami pe a ko'i ai re pati ke poto he ofa he kosi pe a ko'i ai kafi ai laione mui ke ofa he whanki i kafi pe a okmo ui a Sihova kune o mai e koloa koe ama ki tau tolu bako e whaamuia ai o tua ke tau hoko toa pe koe ka wako ai o tua kakehe koe vesta tolu o koe ai rea koe ni tene hoko ko taula e a fio he taloni aia ko taula eki ko ne take kakai ki ave ki otua pe taula mai rewa ko taula eki ko ya ko taula eki no talonia ko time kon ko e hawa ka magi te tau tala no ke he time kon ko e whakaukau o Christmas mo FAHA'ITA'U te tau tala no ke whakaukau ko ni ko kola ko me atui ko laipeno ko me taula eki ko mula ko me ke pekia pe whakaholo pe herewa. Ko taloni, taula eki, pekia. Pakone osi ko ia, tau tuu kua Sisu, pa tu rewa whakaukau pa me, ko lami, ko taula eki, pe tui. Kone osi ke whakaholo koe pa me, o lunga pe tui ke taula eki, kihe lami ke pekia. Paka taimi koe toi tuu ai, ya hoko rewa pe, he lami na i pekia, kene hoko koe taula eki, kene hanga take kakai, ke whakamahino koe tui ia. O ku pure he mea kotoa pe. Ko taula eki nof taloni. Pe tene whau fono ke nofo ai merino. O kore mua i he ki whaingamari koni ki tau ki repahe. Ka kore mua ki a o pet moala ka tak mua o mai ange ha fo himi ki whai aka tau whakalarau loto ki he tamasi o tua he ne hoko mai he Christmasi. Hoko mai ko lami ai o tua. Hoko mai ko taula eki, hoko mai ko paraofita, hoko mai ko tui. Ene hanga whakakato ai mea kotoa be, ai otua. Malo abidobeti. Oh
whai mare ki mo te mea mai ki hokare tau Polokalama. Aia koe tākaua pe mo EIKI, kono whika wālueni o Polokalama ko iau, tau hoko te pefoki whakaukau o e ETIVENI, o e tau toki tokanga ki he konga ki mui, ki he koe otua, koe amanaki anga, koe hui ko si kakai whaingata ia. Kai lotonga tau talanoa ki he ETIVENI, o talanoa whakatau a tāina eni. Ke motolo ko o whaingata ia, ke muhanga pe mua o whakakaukau i ngahi talanoa ko eni ku tau whanonga mai ai i he whakaukau e ETIVENI, wa talanoa ki a Sisu, ene hoko mai ke whai ai whakatau a tāina o kitautolu, pane o mai ai merino ki hotau lotolotonga, ko koloa lahi taha ia, koloa whakaotua, une o mai ka te kitautolu, ai merino ko mahino i o kuia te kitautolu, ai nau, ma oni o tua, pekuni hanga o mai, ai mea ko ia i a Sisu kalaisiku. Tau whakao sia ke whakaukau, o taula eki no whataloni, heu kai whoke maheni, tau maheni, ma me whakaukau, o taula eki no whataloni, ka ia Sisu o kuiai e mea kotoa pe, tau hanga whakao sia ki, e tau whanonga mai, i he konga ulua ki. Pa ko ia tau mai pa tene whau whono, ke nofo ai ai merino, ko merino, ko more ia ai whita'a. More ia ai whita'a, pe me he ulunganga e tangata. He koe taimi o more ai otua, pe me whahinga e tangata, o more ai o wha, pe o more ai anga vai, pe me whakatoa ki lalo. Koe taimi koe o tau no nofo ai pe ki tautolu, i ho tau ulunganga pe o ki tautolu whakae tangata, o ata ke kau mai ki ai otua, ko mea koe te tau kumi merino ki ai, te tau kumi he mata here tā, pe me ngutu o e mea whanaa. Ka taimi koe o kuhangai e Sisu o mai ka te kitautolu e whau ke nofo ai merino more ai anga whita'a e tangata more hono anga siokita. He koe whita'a e tangata he ne siokita ko sio peka te ia. Peka te ia hata he toi aluhake pene hangarewa o holoki e toko taha ko ia koe mea ia tokua e mauai a ene mālohi. Pea koe maika wahini maa pea koe vesi wake he tolu o talanoa e palofita ke mea koe ni pea ko koe pe teri hema e whalata. Koe si itaha koe he hau eiki o siuta. Ai au talamai koe whakaukau e pe teri hema e whalata, koe whakaukau pe teri hema koe whare o e maa ku tau si talanoa ki ai, he taimina tau talanoa ai ki he whare, he taimina tau whai ai e lavei o e whakaukau o no nofo ai whaamiri koe whare. Pe koe whare, koe whakaukau e whare, koe pēteri he mā, koe whare o mā, koe whare o mo'ui, koe whare o whaimi ai mā kona. Koe whaimi ai mauanga mā lohi, pe koe whai aki ai whanonga. Koe whakaukau o e whalata, koe no hingo ai a pata koe whakaukau ia o ku to ulu hono fua. Koe mea, o kai ke pehe, koe ki fua mai pe. Koe whare o mā, koe whare whakatupu mā kona. Kai aha mea ku to ulu hono fuamba mahino, e whai e ato, e whai e mā kona, i he mea ko ia. Koe whakaukau ia, nai pununga i pēteri hema, peko e whalata. Tau mai rewa tene hoko koe pūre ki Isileri. Aia e aru hake rewa, a pēteri hema kolo tuku uta koe ni. Kalauni lahi mo uhuafa e aiki ai, teunga kotoa ngahi pure a ngai aiki ai. Pe tairi riwa hono hau o ona ai ko e ni pia moe kahau. E aluhake rewa a pēteri hema koe whare o mā ke hoko ia koe pure ki Isileri. Ai koe pure ki Isileri, koe pure ki he kakai o kuna mui ki he otua. Koe whakaukau ia o Isileri, ku tau o si whaipea no lavei, ai talanoa koe ai taimina ririu hingoa ia se kope. Pea koe ki kakai toko sii, ka ku uhinga ia ki he kakai kua whakamu'ui. Koe ki kakai kua to'o mai. Aia koe hanga whuko e talanoa ai wholofola o whai e Sisu, e ui e toko lahi, kai whiri e toko sii. He iai kakai te nau hau noa ia pe. Ka mea bahu inga tau hau tokanga ki he ui ai o tua, ko uhi ka lava ke hoko mai an koloa whaka Isileri ko ni ki tau inasi ai. Pea hoko mai rewa ai whakaukau ko ni, pea ko ene ngaahi aluatu. Aia ko e ngaahi aluatu. Aia ko e ngaahi mea lahi e hoko mai ki he tautou aluatu ai toko tahaka. Ko ene ngaahi aluatu. Aluatu he mea ai pure a ngā, aluatu he mea whakalaumalie, aluatu he mea whakasosiare, ko ene ngaahi aluatu. O ki kahi ko
ko tawhaaki pe taha, ko ne hau pe, ke ne hanga to'o pe, ai mea pe taha mea te kitautolu, o kai ke tau lawa to o koe mala mea te kitautolu, ikai. Ko e ne ngahi alu atu, talu mei mua, me ngahi aho i tāniti. O kai ka mea toki palani, toki iloni, ai mea ke utuku taulai, ai mea ikai si ongo'i, ai ngahi ngāwe a mamani, ko ngahi kafo o e EIKI, ne whea me i tāniti. A whio i behe o tua e whai angha e whahinga tangata, ka ne ngahi pe ko hui ko ne o wha, ka mahino e lahi ange e ne o wha. Ko tangi koe nai, whei ngā paula kore ange, ke to'o mua e fotoni pia mea te au, pa koe wholofola e o tuana ne whai ka paula, o ku lahi e ku keresi, i ho ngahi mea. Aia koe mahino koe tangi koe o ku nai ngahi e tangata, pa tō e tangata, o si palani pe o tua me i tāniti. Ko ene ngahi alu atu, na e talu mei mua me he ngahi aho o i tāniti. Ko e rea ia o ku whai e maika. O kai ko toki palani koe ni, ko toki palani hake o tua tō e tangata, pa toki palani o tua i kai. Ko palani koe ni na e whai be me i tāniti. Ko hina ne whina ngalo ke awe ki tautolu ke awe, ki he whanua o e tala o wha ki he mo i tangata. Pero nea whio i be tō e tangata, toko palani o Sisu, o kai ko hatoki palani whakafoki whahaia, he tō ai whahinga e tangata. O hanga e maika, whakaari maika te ki tautolu. Ko e are, aluatu he mea whakaekonomika, aluatu i he mea whakaeatamai, aluatu he mea whakalaumalie, ko ne ngahi aluatu. Nei talu mei mua, me ngahi aho i tāniti. Nei kai, ke whaiwhai angepe hanga e ha mea, o mao whakafoki whae o tua, ko mea na kai kene hanga o toka awhioi. Ane awhioi kātoa be ai ngahi mea ani. Ka kone palani koe, ke te kitautolu, hange koe a ko himna kura watu, e ko toki iloni ai mea ke utuku taulai, ai mea he kai te ongo'i e ngahi kowe mamani, he koe kafo o e EIKI, na e wheia be me i tāniti. Pea hoko mai a himina tau tuange ke ne hanga o mai ke tau whakalau loto ai ko tala ofa tau o tuana e pau ke hao. Ko hau toka tala ngai me mua na e pau ke hao. Ko mea kātoa ko ni na e pau pe ke hoko mai i he ofa ai o tuaka te kitautolu. Tuku mua ke uto whakaosi ai whakaukau ko ni, to mai pia mea malakai, wahe tolu pa ko vesi ulua ki he ono, o tala mai ai e malakai e whakaukau ko ni, ki he hoko mai ai toko taha ko ni, tene nofo hifo ko e whakamaa siriwa pe mo e koula. Aia ko whakaukau o e whakamaa siriwa pe mo e koula, tene hoko mai ko e afi. Ko e afi kene hanga whakamaa. Aia ko whakaukau o e haka siriwa pe mo e koula, ko ne haka ko e koula pe mo siriwa ke vaia ai koula pe vaia e siriwa, ko e momenitia ku hangai e he koula mo siriwa tukuange uri. Ko ne aluko vai ku ne tukuange uri. Pako ne taimi kou ne tukuanga e uri, pia tawherewa ai koula ko haka, pia ko siriwa ko haka. Nau tala mai rewa e malakai i he wahe tolu, pako vesi ula kiki hono, tala mai tene hoko mai koe afi whakamaa, siriwa pia mo e koula, aha ari vai. Paka taimi koe whai eko hono whakamaa koe haari vai. Ahin koniko na uo mai koniko o whai e ngāu e whakataula eiki. Wheia e ngahi whei lau panau mai o a fuhi aki. Ai to'o ai hiso peo a fuhi aki ai whoni se. Pea a fuhi aki pea moe kakai. Ai aku talamai e malakai. Oku mahu inga ki he kau taula eiki ke nau whai maa oni. Ai whei lau. Koe tau he lotu, koe koe mea ia ke tau hinoa ia. Ki tau mai pe ko tau mau e fulakanga, pe tau mai koe whai whekau ki tau tolu, pe tau o mai pe koe kau se tuata ki tau tolu, pe koe taki aho ki tau tolu, pe tau o mai pe koe ia o kehekehe ke whai, ko tau osi o mai tokua, ai whakanofo ki tau tolu ki he ulakanga koe ni, pe tau o mai o kehekehe ke whai, i kai. Ko pahu ke whakamaa ki tau tolu he toko taha koe ni. Pau ke whakamaa e kau ngāu e siasia aki ai afi. Ke lava ke au ke taimi ko vai ai ho nauloto. Panau hanga tukuange ai kovi.
Kono tuanga ko wika ngaahi ki no tolu ke tau. Ko mea koe ai taula ai kina ne whai, he taimi koe na ne whai ai whailau lau, ai whakamore more anga hala, koe whailau lau koe na whai tō taha he tau na ne hanga o whohono wala pe ne kaukau pe ne hanga whakamaa ia he mea kotoa pe. Pe asakapa whai e whailau lau ko uhi ko ne uanga hala, pe asakapa ne toki whaia ai whailau lau ko ni ke ne hanga ave ai totoko ia ke ave ke a fuhia ke puha e fuakawa. Ke lolou e whina ngalo e otua. Pea, ka mea mahu inga ke tahau ai tangata whai whatongia o e lotu. Pea tene hoko mai ko whakamaa siriwa mo koula a haari vai. Pea askapa toki peherewa. Pea taimi koe te nau lawai o maa. Pea te nau toki hoko ko kau atu whailau lau ke Sihova i he maunioni. Ko pau ke te. He whakamo ui a Sisu. Ko toko taha ku hoko mai, tala noa FAHA'ITA'U mai kia ko ne hoko mai te ne whai e whakamaa ko ni. Whakamaa haa riva i te. Ko taimi ko te nau au whai, ai whaki o e whailau lau. Pau hange ko ne whalafola whai e otua i a Malakai. Pa te nau toki hoko ko e kau atu whailau lau ka Sihova i he maunioni. Ka pau he kai ke hanga he toko taha ko ni. Haka pe sivi. Ki hangeha haka siri wamu haka koula. Ke hoko be ko lau aitu a e tau whai e ngāue. E tau unu mai ko ni ke whai e ngāue, ko ni ko atu whailau lau ka Sihova. O tau mai rewa Sihova tuange ke Sisu ke ne whai ai whakamaa hi sope ki mautolu. Ka mautoki hina he sinou hange ko rea o whai e te vita he ne samen nimango fulung mātaha. Wa taimi toki whai e whakamaa hi sope ko ia, pa te nau toki hoko ko kau atu whailau lau ke Sihova i he maunioni. Pa peherewa koe ki lea koe ni, koe lea wholofola maari au pito. Pe e toki ifo kia te au, ai whailau lau a Siotame Sisu. E toki ifo ki o tua. Hamea au atu ko atu maunioni. Ka koloa lahi taha e o tua kun hanga o maima ki tautolu, ku tau rea begi ai, ka koloa lahi taha kun hanga o maima ki tautolu ko maunioni. Ka meena tau hanga pai takui, he tau tai tui ki he o tua, e tau rak mātua. Ka mea pēna te hanga Sisu o mai ka tek tautolu, kone o mai ene maunioni. Kone haere mai ke pekia ko hui ke toe ang halamba tek tautolu, ka hifo mai lau maare maunioni, o hoko atu hono whaka maunioni ki tautolu. Kloa mahuinga taha ia ai otua o ne fuak mai whahinga tangata ko kloa ia fumata ke hos te o langi nau punau be he ko taimi ko nau kalanga ia ai sea hono ririu koe e morito niu tau be tāpuha ririu au esi maonioni kloa lahi taha ia te tau whaiaki e tau hiki otua. Koe ki rea koe ni wholofola e o tua pe toki ifo ke te au ai whailau lau a siuta pe mo Sisu. Ko siuta koe ia hoko mai ai haa koe ko siuta hoko mai ai lion e siuta ko Sisu ia. Koe hoko mai ai whakaukau e Sisu koe kolo e nonga, kolo e merino. Koe ne toki lava taimi o whai maa oni ai. Nge koe na ku lawe i he whakaukau o e tau talanoa i he aho tūsite, na tau talanoa ki he whakaukau koe ni. Koe taimi eni o e teuteu. Taimi eni o e teuteu. Pako teuteu koe au koe ko kita, o te hanga teuteu i kita. O ko te hangeha kita masi, o hanga i whae o teuteu i kita. Ko sio ata o e te teuteu, koe whae o hanga teuteu i kita. Ko tau unun mai ke whai ai mea koe ni, ko sio ata mo ui koe lau maari maani, o ni tuangi ke te whai, hono teu i ki tau tolu. Ke tau lawa o au, ke aha koe ni ko hoko mai ai, a Sisu hoko mai, pe mo fia, ke whai aki ai tau fononga. Ko pau ke whai maani o ni tau lotu, pe toki ifo ki o tua. Ke teha mea ifo taka ki o tua, ka koe whai maani o ni whahinga, o tangata. Ko tau
o mai ko ni ko tau kore ki o tua ke to kon mai ka te kitautolu. Ke lama ke whai hotau ririu. Whai hotau whakama o ni e mea koe ni hoko mai ko Sisu kalaisi. Ko pau ke tau viviri ki o tua ka tau lava o tari ai haere mai ai tamasi o tua. Pau ke tau viviri ki o tua ka mea na tau talano ai he wike i aho tu site ke whakaukau o aukai koe tangata pa mo whiwhine o ku viviri ki he mea whakalaumalie o viviri ki o tua o lahi ange he ne hori ki he mea tokoni. Ka taimi o whia kaia e tangata mo whia inua e tangata. Mea mālohi e ne whakaamu pehangi mai whai mo tangutu hifo o mau mea tokoni. Haka mea ia ngurea ki ai hono eke koe ki filosofa koe hae mea hifo taha he mea tokoni hifo taha. Koe rea koe na whai e filosofa mea tokoni hifo taha koe whia kaia. Mō miniti ko te whia kaia ai. Hau ke fo i saine ham pak mau mea tokoni ai. E tau wata toki ai. Ko mea mau hifo taha e mau mea tokoni ko whia kaia e tangata. Ko mō miniti ko tau ununu mai ai o tuange ai tokanga ke ngahi mea koe kata whai e tau aukai ia whakamahino ka te kitautolu koe mea hifo taha e mo ui ko whenga ke mao ni ona e o tua. Ko viviria ke whai ake ai tau fononga'angaa. Kore mua ki repa hea e whakaukau o e tau talanoa ki EIKI. Ka tokoni fo ki EIKI ke tau mea kotoa be si kau whainga tā ia. Ko tau hoko mai koe ni he konga, koe ni o e TAKAUA, pia mo EIKI, ko tau talanoa ki he otua, ko e amanaki-anga. Ko e otua, ko e amanaki-anga. Tau talanoa ia sione wahe ulaki, vesi ulaki ki hono, ne hanga talanoa a Sisu, e whakaukau, o e wholofolana ko wholofolana i he kamatanga ko wholofolana e whiao pia mo otua ko wholofolana ko otua ia. Na kai kia ha mea e hoko mai, o ta e hoko mai he toko taha ko ia. Mea kotoa pena e hoko mai, na e hoko mai he toko taha ko ia. Auri forever whakamatanga o ne alu au ki he mea koe ni. Ko hoko mai, ko mea na e hoko mai he toko taha ko ia ko mo ui. Ta hanga whatonga e mo ui si kau whainga tā ia. O kai ke te lawa hataha he mamani o whau e mea koe mo ui. Te tau lawa pe o whau ai fulori pa tau pe, ku mo ui e fulori. Ka ko hivi mo ui e fulori, meife, me pensina ngaahi o tua. Pe mo uka mea na hanga he o tua whakatu utu. Pe mo hafua u mea whaka mekenikare ku ne hanga o mai ki ne hanga whakatu utu pa ngaahi ake mea koe ia. Tau pe mo ui e fulori, ko mo ui ko ia, na e ka pau na e kai aha mea na ngahi o tua kai mo ui ha mea ia. Ka uke kai whoka mo ui arori, ko mo ui o kuhinga kai mea koe ni, ko mo ui koe ni. Ko mo ui, fuaki mai, pe kone hoko mai pehe ai taimpeki a, ku to orewa mo ui, kai tau te pure ta toki ai. Ngahi he o tua, whakatolonga he o tua, to he o tua, ko mea ia o ui ai koe arifa pia mui omeka. Kamata mea te ia, whakamā bobo ka te ia. Peka tau hoko mai koen ka mea koen kou tau hoha ai. Mo mea ai tahae ni ha mea whakatupu hoha he mo ui. Ko tau hoha ke ngahi mea ke he tau ngahi mo ua ke totongi. Ko e tau wako, ko e tau hoha. Pe o ku ha mea ku pehe ai tau whanau hoha ko ha mea o ku whee mari. Hoha he ngahi mea ke o mo oni pehe ngahi mea o ku whai ke ai hoha. Ka o kui ai e mea kune hanga o mai ka te kitautolu ai mo ui pa kune o mai taimi kune o mai mo ui kune hanga o mai ka te kitautolu ai amanaki-angaa. Ai a koe mea whaikata ata haini mamani ke ngāhi ai mo ui. O kai te lawa e hai taha koe o tua pe. O tua tene hanga o whakatolonga ai mo ui koe o tua o whamaa opo ki ai mo ui. Pea ai a ko rea koe ni koe a sāme te au ni manoa, taka vesi hono no, o pehe a rea a sāme te au ni manoa, I longa ha mea o ku mānawa, kene whai ai whakamālo o ia. Neonga poka hai tu unga kehekehe mo ui o ku ki ai, ngai whainga taa kehekehe mo ui o ku ki ai. O wana mahui ai whakawheta ai mea te koe. Koe whakawheta ai koe ni hangaia o atu ka te koe. O kai whuke pehe koe whakawheta ai, ko tau lea aki pe, ka koe ki ahe tau whakaukau, pa koe ki ahe hotau loto ai. I kai. Alo.
Ko taimi ko hoko mai whaingata ka tau lava pe o whai fia e whakamalo. I he funga o whaingata. Aia ko lolotonga whaingata ana tau tano he sāme whanga fulu maua. I he lolotonga o ngaahi whaingata ko whai e whakamalo ke sihowa. Ka neongo hange e ngaahi whaingata ha whetari ake haongo vaito i he loloto. Tauhi foi paka longo ai ne ulu koe mea. Aia ko taimi aku hoko mai whaingata. Tala mai rewa e sāme. Paka taimi ko aurifai ngai whaingata a me mamai. O tala mai lolotonga ko ia o ko whai ai whakamalo ki he otua. Ilonga mea ku mānawa. Koe ki pehe mai ia ilonga mea o ku mānawa le reipa. Ilonga mea o ku mānawa whaingata ia. Ilonga mea o ku mānawa. Hatu unga pe o mo'ui o te mana vai. Ka mea mahuinga ki te hanga whatongai. Oua na whaiwhai ange pe mahui ai whakamalo ki he otua. Ko whakamalo ko whalala ki he otua o kune hanga tongai a e te mo'ui. Oua na whaiwhai ange tau pehe ka pauhe kai te ukore o ka ki a whio he otua. Ka kore ko mea pe o hanga he otua whekau i ka te kitautolu. Ko hi ka whakamahino ia o tau ilo ai mea koe ke tau kore ki ai. Pa tau ilo koe mea koe tau kore ki ai. Pa tau orewa whalala ki he toko taha koe ia ke mea tene hanga o whai mai ai whuaki mai o muui ka te kitautolu. Ko ia ai te tau ke oe ngalo ai whakamalo ia o tua. Pa tau whai whalala ai tau whakamalo ki he o tua. Pa koe na tula o mo'ui ai tangata ko ia usia ai o tua. Ke tupu. Pea mo kinau tolu i he. Ke tupu ka e wau tupu me he sino. Ai au whakanatula ni alu hake pe ai sino pe tupu hake wa ai. Ni alu hake pe tupu hake wa ai. O ka kia ha wa ai a lolotonga pe alu pe wa ai pe wa ai alu pe ia he pe toki hau pe pipiki mai i kai ko natula wa ke tupu hake. E tupu hake e sino. Aia ka whakakaukau e mo'ui he kai ke mawahe, ai mo'ui pa mehe o tua. Paka tau unu mai o pipiki koi kihe, o tau o mai o pipiki koi kihe o tua. Na tau woho ko pe whoko ngai wari ake. E tau mai pipiki he o tua he taim koe nai hoka tawa ai e waka o Sisu. Paka mua minit nai hoka tawa ai waka Sisu. Ka mea u tau piki ki ai. Pa u tau piki ki ai, pe hoko rewa, ai sino ko ia, ko mea ke hoko mai ai mo'ui ka te kitautolu. Ko mea mahui ngai si ka kai whaingata ia, ke mahino ka te kitautolu, o hanga he o tua whakawhaingo fuai ai mo'ui ka te kitautolu. Nā kai ke pehe ko e kitautoki o atu, o kore ka Sisu, tuange mua ke hoka tawa koe ka mautoke atu, piki atu ki a te koe. He koe whakakaukau ia, o mea koen ko crafting. Ko crafting i he akau, ko pau ke whakalaweai, ai sino i akau. Ai koe o mai mea koe ke craft mai ki ai. Pa kona whakalaweai ko ia. Pea o mai rewa, tuusi mai rewa waa. O mai rewa waa koe a whakapipiki ki he mea ko whakalaweai i he sino i akau. Pa kona whakapipiki koe ki ai, o hai koe ki ai. Pea toki hoko rewa i crafting. Pea mai rewa ai waa koe na kai ke tupu hake pea mo i fu akau. O mai rewa ia hoko ia ko konga ia o fu akau. Ko tau tolu ka kai nai alu hepe. Ko mo mea e ofa e o tua. Pane hanga tuanga ke kafo ai waka o Sisu. Ka mea ia whai ai crafting. Ka o atu e ngahi waa o piki ki ai. O atu e ngahi waa o piki ki ai. O na whai whangepa pehe. Hau e waa ia ko piki ke waka Sisu, pe kukai ki te whainga maari ka te au ke ato piki ki ai. Ko taimi kou tau hangai ko o whakawhea Sisu ke haere mai ka te kitautolu. Ko ne haere mai ko a Sisu ka te kitautolu. O haere ka kato mai a Sisu ka te kitautolu. O kai ke pehe ke haere mai pe ka konga Sisu, ko hui ka whakatoi toi hamea ke haere ki he toko taha koe, haere konga Sisu ke, pa haere konga Sisu ke. Ko momeniti o kafo ai a Sisu, ko kafo mani kotoa pe. Pag tau atu rewa pipiki ki he kafo ko ia, he kai lawa hataha ia, o pipiki atu ka Sisu, pan tama ia, ku ose whainga maari e, ku mo'ua, kai mata kafo ia koe ni, ku ose piki ai au, kai te hataha ia ataha ke piki ai. Hange ko whakahoa nai,
ko ha ere a Sisu ki ha loto o kai ke ha ere ke pehe te ha ere whakakonga ke pa ha ere whakakonga ke pa ha ere ko ne ha ere ka kato atu ke te koe pa ha ere ka kato mai ka te au pa ko whainga misteria ke te lalata ilo pa ku whewhe ha ere ka kato mai ka te au ha ere ka kato atu ki a opeti ha ere ka kato atu ki a hai ka ngai o tua o ke tau lawa whakamatalai a nau a ne tuanga whainga maria ke tau piki atu ki ai Pea ko nea ngā paka whainga taa. Hanga whakawhea Sisu. Ko mo ui o kuia teia. Pea ko mea mahuinga ai o mau ai mo ui ko ia i whakaukau o hebelu waitahata hapa ko mensiono. Ka tae kau ai e tui o kai ha whakaho i fuaita. Pea tau o piki ki he mo ui ko ni. Ko tau o piki falala ki a te ia. O kai koe tau falala, ko tau pehe te pore he e ku tui i kai. Koe tui ko mea ai o tua. Ka pauna i kai hanga he o tua whakawhainga maari e ia, ke tango to piki atu ki a te ia. Ha aonga ha mea te tau hanga mao. Ko whainga maari e, ko hanga he o tua whakawhainga maari e ia. Pako ni hanga o mai e loto ko ia mo tokoni ki tautolu, ke tau hanga falala ki a te ia. Pa ni hanga pako haa whainga taa o ke whainga taa ia i hala fononga i mo ui. O kore pe mua ke unu, ki a Sisu a ki ai tui koia o ki ai mo ui, pe kai ki toi mau ai mo ui a koia mea tahake. Pako ni tala mai ke mo ui ko ia ke maa mai a haa tangata. He kai ki tau lama i tautolu o mau, hakonga i mama pe mea Sisu pe tala mai rewa o tau mau hakonga mo ui mea Sisu tala mai te tau mau ka katoa e mama i kai ko pau ke tau mau ka kato ai mo ui mea Sisu hoko rewa ia ko mama ke te kitautolu pe ni hanga rewa whakahino hino e tau fononga pe moho tau o tua o te ke loto sii o na whai ange pe ke pehe u lahi ange ho palopalema i o tua u tau loto ki ai o ku ia ngahi kore lotu mai o ku au taki mai pia mei tonga i he tau e-maili pia ku au taki mai ai kore lotu ko ia mei tonga pia ku pehe ke ngai wheitu kehekehe ku au mai meai ai kore lotu ke whaiange e tau hufia kone lawa pe fok kone a Polokalama koni whairewa ai lotu hufia ai TAKAUA mo EIKI ko hi ke ave ai ngaahi mea kotoa pe u tau tokanga ki ai ke whakamo ui tau Havea ki he otua. Koia ai tungmua keu ngata he kau ki lau pe mua ai nima tol fito e himi ke whaia kia ano whakaosi ai tau whanonga koeni pe mo ki motolu si ka kai whai ngata ia pa hange pe fuko e lau o kai ko motolu pe u whai ngata ia u tau whai ngata ia kotoa pe o gai taha beha tau ngahi whainga tā ia. Ka mea mahuinga o ke ilo e toko taha ke awe ke aisi o whainga tā ia pe kai. Ka uhinga ia Polokalama TAKAUA. O ke ilo e toko taha ke awe ke ai ho ngahi whainga tā ia pe kai. He mone rea kau whai he mi neongo ku kilo e te hia he kai kapuskita. E ko ia tumua ke ulau atu ai nima tolu fitu e himi ke whai a kia hanu whakaosi. Si ka kai whainga tā ia ai anga tau fononga pa mo tua neongo talanoa mea koni ke api te tau o malolo ki ai ka talanoa amanaki te hanga vete anga ki tautolu nima tau fitu kainga ki taki atu hoi pe ni mamo e vae ko mo aho o ku hawa aho ho mo vete ange he ku ofi ai fonua ko teu e hotau o tua e kai whai o tae ngata si o tau fonongani neonga te e ki haa e potu o ku whai ki ai he o tala e o tua kone teu hawhanua. Moani ko wholoa ai tau alu he toa wha, ka ko whē ai tala o wha ke hu ke he mālono anga, ouana ai tau launga, kua hofi pe ai whanua. Mea mahui ngai si kau whainga tai o na tau launga, hanga he launga tokoni e tau loto si. Hanga he launga tatala, ai mea whai kia e tau amanaki. Ko Sisu ai mo'ui, pako mo'ui ai toko taha ko ia, ko mama ia hatangat. Tene hanga whakahino, hino ki tau tolu, he hala whanonga, te tau whanonga ai pa moho tau otua, o e launga.
Lave mai pe whangata pe nofo folo e whangata pe asgrapa ke launga ki he otua oua amanaki ki he otua teni hanga whai a whakatawa taina ves whakaosi oi seu ke ai Haveak whai kilulunga mohahak ka koe kaina utaki utau ke i halape tau hanga atu pe ki mua kua ofi pe hotau whanua hanga atu pe ki mua hanga pe ki mua o toi wakai holo ke ta whaakiba mo wakai ki mui mo ngaahi mea kātoa ko ia me ten hanga whakaloto si i kitautolu wakai atu pe ki mua he koe otua o ku taki ia te kitautolu tau hanga ki mua ia whai e tau whanonga pe mo otua neonga pa haa whengata o ke whanonga mo ia tu pe mua ke ongo'i o ofa atu ai otua ka te koe o kune fie whakamālolo a Fakalaumalie tawanga ke mau hapo fie marie e poni toka he whi marie e hanga he otua o tau hiko e. Tuke whakaosia ki peki mea ko whakaosia ki lea e te vita. Nā ku tokoto hifo pe au mohe, au. Pe au ahake e ko sihova o kune whakaolungao. Tauange ke mau hanonga mo whi marie. O tua maafi ka mau lutu ia, mau whakamalo ko hiko etiveni ni whakamahino mai ai haere mai a Sisu he kilismasi. Maula tua whawhetai atu he ngaahi koloa kotoa be nai tala ofa ho mau tua nai whai beia pe me ngaahi kuonga ki mua o hoko mai o pe mau mamata ki he alo i mai o Sisu mau whakamalo e o tua ko hiko kai whaingata ia tuku mua o tua ke pikitaia e nau tui ki he awhiona pa nau whalala tuu ki he awhiona pa nau ilo o hanga he awhiona o whaisi o nau whakamu'ui ta tala e tai tui, ta tala he hoa e tuke mau hanga tu pe ki mua o mau mamata ki he mea taki mau tolu he awhiona ke whai ai si o mau whakatawa taina e tari mua e lotu hake atu kore katoa pe ni huafa o Sisu klais ko alo ka ko mau EIKI pe mau whakamu'ui e meni kone lawaia e Polokalama o e Takaua mo EIKI i he tua burelu ko ni pe aku whakatawangi pe na e ongorea tu pe ai Polokalamani he ngalua pe ka te mutolu kotoa pe pe ko whea wheito o mamani o mo mea mai miai o ku talatu ai ofa ai Polokalamani ki te mutolu pe me siasue sinan tau ataina o Tonga i Australia kone fufua ngau e au pito ai mea watu i he ngalua pe ka te mutolu koia u whai ai e whakamalo koeni kia whakaatu i pe mo ana tau malolo i he ofa lahi mo tokoni mai whakarerea ngaahi mea ngāue ai ka kapa atu pa mo Takaua mo EIKI. Na mo whakatonga i behe taimina kamata mai ai Polokalamani. Na e behe fu maika na e tuu mai. Fu maika ko ia na e tuu. Ko whakatau peia i he calm tree. Mao mai ki kamata ake tau ngāue. Ta koe nung mea awha mai wha Amerikoni pa kula warewa o mai ki cordless microphone ko ni pa lama ke whakahoko ake whatongia ko ni ko iau whai ai whiawhia i he ngaahi mea kehekehe ko mai i he whamiri ke lawa ke whakarerea ke mea ngāue a ka kapa atu pe mo Takaua pe mo EIKI tawang ke EIKI ke ne hanga tāpukina mai e whamiri pe mo yongsia ko whai i kai ngatai e pe he whoki ki a Karisi moala pe hoa i e tau technician pe mo ki whanau e na honga tau hima mai pe ai ngahi matala i a kau koe ni whai ake tau Polokalama o ku whai ai a whakamalo ki a Karisi he loto tō pa mo ki whanau i ono tauhi mai ai o mai ai koloa koe ni ke whai aki ai tau ngāue. Tawangi o tua kene tāpu kina kotoa be ki mautolu pa mo ki kai whaingata ia o ku kakato ia e Polokalama ki he ahoni pa ku wau mai pifoki mo ngai toi whakamalo pa mi Amerika pa i kai ngatai pa mo kore lotu pa mi Tonga mo ngai whaitu kehekehe ko ia u whatawange te taulawa whanonga whakataka i ofa e tua pa kene tāpu kina ai mea kotoa be. Ko au pe mo technician o pe moala pung ma ofa atu ka te motolo kotoa be mo mea.